A mí, usted dice que esto va a temblar mucho. Inglés. Maneje bien, porque usted sabe que yo pagué mi cuarto y si la calle está mal, hable con Donald Trump que la arregle. Yo dije que ustedes dicen que este avión va a moverse mucho. Así que maneja bien, por favor, yo. Inglés. Usted me está yendo, Carlos. Vamos allá, que después maneje bien y ya. No es ni gente, se va a moverse, yo qué. No hable de él. No, eso está claro, ya maneje bien y ya. Se va a mover mucho el avión, va a seguir. Maneja bien y ya. Anything. Ya se va.